Kun chuwak sa kok sa, kun chuwak nungwi kok sama kok ya. Bo kun chuwak nungwi kok sama kok ya, bo ganja nungwi se kok sao hwnwi norok comment rogo ta swi do, ulo khe norok bo bo bai kutukjak. Boro aswk rang mankha Kakuma Reang, Bitu da gift khai na bini chwla alka da gift khai. Tabuk social media o Kakuma Reang mar khe viral tong je bo Guwahati o flat 1 BHK ni flat paimano twi. Kwbangma lukurok social media o jatre pot sai tonglaikha, kebo kheba Kakuma Reang dui number bebsa khai hwnwi sai tonglaikha, kebo ba iPhone system bebsa, kebo ba bini chwla gift rwo eba kebo ba bini chwla Bitu phano gift rwo rok hwnwi mane jatre pot sai tonglaikha ta, mane tam hwn sanai abo comment box bo mane social media wngkha abo kaisa platform nwng ah jaga mungsa swk share khaikha, upload khaikha nwng mungsa mungsa bui bai sajaknai no hai diba hinkhe Kakuma Reang bo tabuk bui bai o flat paimano tei jatre pot sai tongjago. Boroni rang mankha aswk 50-60 lakh, 1 CR rok boroni aswk bo rang mankha je flat pai sipkha hwnwi tabuk kwbangma lukurok confuse wngjak. Bini sai kwcham industry o tongnai rok se paimaya kho, bo o swkangni toksa se, o swkang toksa hakaya bo se pai sipkha hwnwi tabuk lukurok onek uanalaijak, boroni bo aswk rang mankha. Bini sai industry kwcham tongnai rok se ta phano paimaya kho, Biba, Rumi Murasing, Pinaki, Adi borok se ta phano paimaya kho je Kakuma Reang o swkangni sadharon bai tong khajang tabuk tei buksong kha khaio jotono kaham tongna haino haino bagwi video kwtal tuk phai phaikha norok tini video thumbnail nukbai sai mankha na tini video topic tamo. Tabuk social media o Kakuma Reang mar kheno viral wng tongo flat paimani tei Assam hasteni Guwahati city o bo 1 BHK ni kaisa flat paikha. Abono tei tabuk kwbangma lukurok uanalaijak je Kakuma Reang boroni aswk 50-60 lakh ek koti rang mankha je bo flat kaisa pai sipkha amswk dam flat no. Industry kwcham tongnai rok se tabuk phano aswk unukti wngya kho je Kakuma Reang unukti wngma swk hwnwi tabuk kwbangma lukurokni thani obo kaisa confuse wngjak. Sadharanto bo dancer, modeling tei jora jora koyekta promotion rok khaio, abai simno bo aswk gwnang chawi Guwahati o aswk damni flat pai sipkha. Bwswk mana bo mwsawi 10,000, 15,000, bwswk mana bo app promotion khaiwi, manwi promotion khaiwi 20,000, 30,000, bwswk mana bo modeling khaiwi 10-15 hajar, bo aswk bai flat kaisa pai sipkha. Norok onek jon uansuk laijak tabuk. Jodi norok kubui kok tamo saimano buchung khe ani video no paisa naidi, haisa norok kaham khe buji glak. Jodi norok ani video no nai chajak khe video no like khaidi tei ani channel no subscribe khaidi. Phaidi khe kubui kok tamo chwng tabuk saimalaianw. Onek research khaima pore eba rutuma pore saimankha je 100% guarantee torwi saimaya. Tobo mane rutuma bisingtwi saimankha je Kakuma Reang ni flat ni price wngkha 17 lakh ni simi 30 lakh jorani bisingo wngmano ta bini flat ni price. Hinkhe amswk khe to mane bobo naimano, karon khe family background bo chabwla business o khaibwla bini family o hinkhe to naimano. Tabuk dino mane gari mobile si EMI naimano hinkhe bo a flat bo EMI no nao omo hai kha. Phiya bo khe tam sai tonglaikha 60 lakh, 50 lakh, kebo kebo ek koti, bini bo amswk khomta kwrwi kho je 50-60 lakh ek koti damni flat pai tongnani bini bo aswk okat kwrwi kho. Haiphano koyek jona borok khe sai tonglaikha je dui number bebsa khai paio, bini baireni chwla gift rwo, tei kebo kebo khe sao Bitu se bono gift rwo, bini chwla tabuk Bitu bai hamjak tonglai borok omai rok ta mane do o dui number bebsa bini baireni chwla do abo do wngphano mano koko. Phiya but Bitu mane Bitu bahai khe norok Bitu no bo salaikha je bo sadharanto bo bini khakalamni tattoo swkangna se bo rang puchukjakya tabuk mwsawi ajiwi rang tini 1000, tini 500, tini 600, tini 700 hwnwi bo rang khati tono. Bui bai beng rijak mang bo tabuk tattoo swkangna bagwi rang khati tongo, tattoo swkangna hwnwi bai khe norok Bitu no bo salaikha bo kwpal. Bo sadharanto bini se ok pungya bo bai khe Kakumano bai khe bo flat pai rwna hwno bo aswk damni norok kisa uansuk lai the da. Kha khaio tang norok kaham khe buji mankha je Kakuma Reang bo bini family ni support tei bini nijini income bai se bo Guwahati o flat paio, kuno mane bo dui number bebsa bo khaya, bono kebo gift bo rwya, bo bini nijini kamai plus bini family support bai se bo ah jaga flat paio plus bini flat ni dam bo aswk je norok sanaima swk. Ang agini sai phikha 17 hoite 30 lakh damni flat abo EMI najak phano wngmano, cash phano wngmano do 17-30 lakh bo mane family business khai tongo kunu kotor kok ya he diba. Eba EMI phano naimano, EMI bo kunu kotor kok ya bo. Hwnkhe baksa khe swngjaknai mane bo flat se aswk damni naimano khe gari khe tamni damni naiya hwnkhe gari bai mane flat no ta suri nwng flat ekbar paikha hwnkhe nwng abono tai mane maintenance khaina nangya do khaidi 5-6 bosoro ekbar rok khaidi phiya nwng gari no thok dadi, nosto wngkhe swnamdi, abo onek rang thango he diba, hinkhe nwng gari 30 lakh dam bai, mane nok 30 lakh dam no ta sudi he da, hinkhe nwng gari paikhe double double ni rang dukna khoros thang painai he diba. Phari hinkhe tini second topic phai chwng thalaiano. Nana bwrwi sikili wanjwk chajak, bini o video rok ta norok kisa nai nailaidi. Masa chwla se ano comment khaijai, chuwak ni kok sa. Kun chuwak se kok sa, kun chuwak ni kok sama kok ya. Buphari ang bai khalma kaki kok sa tongo. Buphara khalkana. Buphari ang bai khalkana. Ame mundi kok sao. Bo mo ane chaya kok chaya kalayu. Mudi kok sana kok ya. Kaisa no kaisa kok sidi kok sanani. Bo mo onek pap, onek chaya khe onek pap tongo mdi kok samani. Bo mo onek pap tongo mdi kok samani. Chaya khlaio. Chaya khlai mdi kok samani. Ano mdi comment comment khai kok sana kok ya. Ani kok sama se mwtwi. Na ano jong jeni kok sama kok kun kok ya. Nini phajok khal, phajok khal kana mani samdi kok sana kok. Musujat. Machang kujuk janu. Kun chuwak sa kok sa, kun chuwak ngai kok sama kok ya. Bo kun chuwak nungwi kok sama kok ya, bo ganja nungwi se kok sawa hwnwi norok comment rogo ta swido, ulo khe norok bo bo bai kotok jaknai se gisim rok rwjaknai hwnwi. Hinkhe norok bahai wngjak kha sadi bini hair color rok bahai, ang khe to mane wngkha mane 100 ni bisingo 100 torwi mal tobo 86, 87 rok rwi sinta, hinkhe norok bwswk rwna bosong bini hair color rating norok comment o rwi mano. Hinkhe tini bagwi video aswkno, jodi norok video no chajak khe video no like khaidi tai share khaidi, hinkhe je nai tong norok hambai.